lagi ke channel Fast. Jadi hari ini aku mau bikin video tentang mukbang. Mukbang itu bareng Glenn. Karena dia bilang mau masuk ke channel Fast. Oh, Iya, aku nanya waktu itu. Aku kan nanya Glenn mau ikut apa enggak? Mau, kata Glenn. Ya udah. nggak mungkin Fast yang minta aku ikut, nggak mungkin. Aku nggak minta, aku kan nanya. Iya, iya. Jadi hari ini itu kami mukbang Indomie, tapi Indominya beda karena Indomie baru. Bentar, aku mau ngomong. Aku udah lapar. Sabar. Oke. Indominya versi baru yaitu Indomie Salted Egg. Nih. Wow, baru sekali. Jadi di sini ada 4 bungkus untuk kami berdua, nggak tahu habis atau enggak dan nggak tahu rasanya enak atau enggak. Aku udah dari kemarin itu pengen banget salted egg, jadi aku nggak sabar banget buat nyobain ini. Aku cuma taruh tangan gini, kenapa nggak boleh? Enggak, ini ada rambut lagi. Nanti aku capek editnya. Sakit tete Glenn. Seperti biasa, kami belum masukin bumbunya. Aduh, kayak Samyang challenge aja. Enggak, biar banyak kan waktunya. Takutnya dikit banget. Nah, sebelumnya aku mau review dulu bumbunya itu ada apa aja. Ini ada cabai, terus ada bahan pelengkap. Ini kayak bumbunya nih. Terus ini ada minyaknya. Nah, minyaknya itu beda. Warnanya kayak gini. Kayak semua orang udah tahu kalau Indomie ada bumbu dan Aku mau review kenapa? yeay, aku suka sekali membumbui Indomie. Ini kayak ya kegiatan yang paling aku suka gitu. Kok gini? Ih. Kok kayak warna telur Ini gitu? bumbunya itu bubuk loh guys. Bubuknya warna kuning. Dan kayak telur gitu? Iya kan memang telur. Salted egg, telur asin nih. Kalian bisa lihat nggak? Bener kayak kuning telur gitu loh. Pokoknya ada lah ya. Nggak kelihatan di Nggak kamera. kelihatan ya. Iya. Ini cabenya. Yang pedes ini ya? Iya. Ah, taruh semuanya. Bukan yang pedes tuh ini ya? Enggak. Mie Aceh. Oh, bukan mie ini ya. Nanti mie Aceh di channel Glenn ya, ditunggu. Subscribe dulu channel Glenn di sini YouTube.com Glenn Juliver. Ketik aja Glenn Juliver pasti ketemu. Glenn paling atas Juliver kok. Oke guys, sebelum kami makan, pastiin kalian subscribe ke channel ini Dan channel Glenn Juliver. biar kalian nggak ketinggalan sama video aku selanjutnya. Dan channel Glenn Juliver. Kok baunya rada aneh ya kan ya? Kayak bau Amis kayak bau gitu. tepung amis gitu, kayak bau. Kan tau gak sih kalau adonan empek-empek gitu? Ini kami benar-benar belum cobain sama sekali. Aku udah. Ini udah. Lengkap. Buka. Waktu SMA udah pernah. Ada cabai nggak Glenn? Di belakang beli bis. Jangan kasih cabai dong, kita mau review rasanya. Aku mau siapin atau saya mau pakai cabai. Gak boleh. Oh, cabai. Kita harus real. Kalian tuh takut. Enggak. Coba bukanya nggak. Boleh bakal- cek video-video Samyang gue yang selalu menang kok. Ini kayak udah kering deh ininya. Bukan udah kering, udah dingin. Gak enak dong dingin. Oh ya, aku mau kasih tahu dulu. Mie-nya itu beda kayak Indomie yang biasanya itu. Ini mie-nya itu keriting-keriting tipis kayak yang Indomie jumbo loh. Ini Iya, enggak tahu. kayak gini kan? Indomie jumbo kayak gini. Iya, Tipis ya. Kayak kue tiaw tapi versi kecil gitu. kue kan tebal. Lu aduknya gimana? Bisa lah, ayo. Kami aduk dulu ya. Kering banget Beb udah. Iya. Gimana tuh lama banget. Ih, baunya sumpah nggak enak baunya. Aneh baunya. Baunya kayak gimana ya? Kayak Karet dibakar. kayak aneh gitu baunya. Nggak tahu ya rasanya ya guys. Iya, rasa nggak tau. Tapi sumpah, kayak misalnya gue lagi lapar nih, gue nyium bau ini kayak gue nggak kepikiran kok ini makanan gitu loh. Kayak aneh baunya, aneh banget. Kering banget. Mau ambil air panas nggak? Siramin dikit. Harus ya udah. Ntar kasih. Aku ambil ya. Ambil air panas dulu guys. Subscribe channelku ya karena aku udah ambil air panas. Siramin dikit deh. Ah, iya ambil pakai sendok. Kok kayak gini ya, aku keinget apa pas aku kecil disuapin makan, sendok nasi sama sendok minum itu digabung. Iya, Iya nggak sih? Pasti kalian kalau misalnya dulu pas kecil pasti kayak gitu. Iya, aku gitu bener-bener. Semua Sampai anak kecil sampai di rata-rata. air putih itu ada kayak nasinya gitu. Nasinya iya pasti kayak gitu. Kayak jijik banget gitu ya. Nggak tahu kenapa. Kayak gitu. Kayak nggak mau ribet gitu kan mama zaman dulu kan. Tuh airnya kotor gitu tuh. Iya pokoknya kayak gitu. Terus udah kayak gitu ya, ntar disuruh minum. Iya, bener. Antara hemat atau gimana nggak Atau ngerti mager juga. gitu nggak tahu Iya. ya. Mak-mak zaman dulu. Shout out untuk mak-mak zaman dulu ya. Love you, mam. Dah.
Ini masih ada nih bumbunya. Belum keaduk ya? Belum keaduk. Oh Oh ya, ini kita makan 1920 kalori. sumpah. Satu bungkusnya itu 480 kalori dan ini 4 bungkus berarti 1920 kalori tambah telur 2. Telur 1 berapa kalori? Mana aku tahu? Emang aku ahli nutrisi ya, Pak. Anjing. Oke, sekarang ke makanan. Bentar, mau tambah telur. Oke. Ini telurnya fail. Ini kalian bisa lihat. Ini yang berhasil. hasil. Ya. Tuh. Bentar. Cantik. Oke, udah boleh? Ya, ini kering banget sih, aku takut keselak. Ayo, 1. 2, 3. Ini kita nggak ada cepet-cepetan ya? Iya, nggak ada, ini nyantai ya. Kecil. Kenapa? Iya tadi. Kenapa? Aku takut. Kenapa? Gak enak ya? Rasanya apa? Coba. Enak. Enak tau? Enak. Maksudnya nggak sampai Nggak kayak gimana ya? nggak sampai nggak enak sih, cuman Indomie rasa Indomie yang original itu masih ada. Aku malah nggak ada kerasa salted egg-nya loh. Lu nggak rasa nggak? rasa. Berarti aduknya nggak rata kayaknya. Aneh banget sumpah. Aku suka, sumpah. Aku malah nggak gitu kerasa salted egg-nya. Coba aku ambil bagian sini ya. Mata aduknya kan nggak rataan ya. Aneh banget rasanya tapi sumpah. Rek. Iya. Di bagian sini salted egg-nya lebih banyak. Di sini nggak gitu kerasa. Kalian coba bagian sini ya. Rasanya kayak Indomie biasa. Oh iya. Enak dong. Iya kan? Di sini salted egg-nya kerasa. Ayo puter deh. Tukeran deh. Lebih enak ada salted egg tahu. Enggak. Iya enak. Nggak Atau suka. kayaknya memang kan kayak nggak suka salted egg Aku deh. memang nggak suka salted Nah, egg. makanya buat kalian nggak suka salted egg ya nggak cocok deh ini. Rek. Kan rasa salted egg ya. Iya kalau aku suka aja salted egg. Gak pernah orang kan KFC yang salted egg itu enak. Ih. Nah tuh gue nggak suka, aku suka. Amis gitu loh rasanya, kenapa ya? Gak tahu aku suka banget loh. Itu kenapa makan? Lapar. Tapi mau gimana pun tetap Indomie yang original itu yang paling the best. Ya nggak sih? Nggak ada yang ngalahin. Aku mau pindahin ke piring ini, mau coba tambahin bon cabe. Enak apa enggak? Nih, bon cabe level 15. Walaupun nggak enak guys. Enggak usah dihabisin dong. Kok nggak enak? Sayang dong. Ya kan ada makan, mak aku bisa makan. Oh. Maksudnya kalau misalnya gak enak ya gue kalau misalnya mau Indomie sumpah masak Indomie sekarang. Enggak. Kenapa? Nggak pengen. Lah, berarti enak dong. Nggak sampai enak. Terus? Unik rasanya, tapi nggak ke fase enak, nggak pakai bon cabe. Coba. Enak kok. Iya, bagus-bagusan. Pedes. Katanya bisa makan cabe. Bisa. Enak pakai bon cabe loh. Boleh kasih bon cabe aja nggak? Iya, banyak banget. Pindahin dong ini. Kenapa sepiring? Berdua? Biasa sih. Kok tahu sih aku mau jawab itu? Itu kami udah 77 bulan bareng loh kan, nggak mau kongresin gitu. Oh ya, kan kemarin kami bikin di Instagram selama 77 bulan. Ada yang nge-DM aku, dia ucapnya gimana? Congrats Ci, udah 7 tahun 7 bulan. Udah 7 tahun 7 bulan pacaran sama kau Glenn. Ayo, siapa yang chat gitu? Kok 7 tahun 7 bulan? Kata gitu.
kemarin kami ada bikin di Instagram. Nah makanya buat kalian belum follow Instagram kami, follow ya. Bakal taruh di sini. Iya. Follow ya. Kita udah berapa menit sih makanya nggak ada pakai stopwatch. Nggak tahu. Dia mau habisnya nggak bisa nggak? Bisa? Ya udah pakai stopwatch ya. Coba kira-kira. Sekarang. Biar ala-ala gitu. Oke. Kayak Anggap aja udah kayak lewat 5 menit ada nggak kita makan? nggak tahu. Ada kayaknya. Ada kayaknya. Ntar kita tambah 5 menit. Ntar mie Aceh di mana? Channel Glenn mie Aceh. Sebenarnya aku belum pernah nyobain mie Aceh, bener-bener real mie Aceh. Oh, nggak pernah. Nggak pernah. Hmm. Di dekat rumah gue ada kan? Ada. Tapi aku nggak tahu rasanya gimana. Aku nggak pernah cobain. Sekalipun nggak pernah. Kan nggak harus dekat rumahku, tempat lain juga ada gitu. Nggak pernah coba sama sekali. Dia nggak bakal tahu kan gimana. Dia pokoknya mie pedes. Terus aku lihat ya review-review orang yang mie Aceh. Aku ngeliat kayak samyang gitu bentuk mie bulat-bulat gitu. Memang gede, dia kayak mie apa ya? Kayak mie tek-tek. Gede-gede gitu dia. Biasa Indomie kita mau makan berapa bungkus itu nggak enak. Ini udah cepet enak. Ini aku udah enak nih. Rambut aku biru nggak kayak ikan cupang. Aku nggak bisa lagi, enak banget makannya. Aku ya nggak bisa ini pengen. Hoi, guys, berantem mulu ya. Kami nggak bisa habisin. Ini 2 menit 45 detik, tambah tadi 5 menit, 7 menit 45 detik. Nggak akurat banget anjing stopwatch tambah-tambah gitu anjing. Kira-kira aja. Kalau lebih mau 10 menit lah, itu pun nggak habis. Oke, tapi pas makan mulu dari tadi. Oke, terus ntar nggak lama, memang nggak habis. Oke. Oh ya, ini 1 bungkus ya. Oh nggak tahu berapa harganya. Kurang lebih kayaknya sama kayak Indomie biasa lah ya harusnya. 2.000 Indomie biasa. Ini berarti 3.000. Ini mahal di ongkir tau. Soalnya di Jambi kayak di Alfamart, Indomaret apa segitu belum ada. Jadi aku belinya di e-commerce. Jadi mahalan ongkirnya dibanding Indomie ya. Berarti 3.000 kali 4 12.000, ongkirnya 22.000, 34.000. Ya mau gimana guys, demi konten harus beli di e-commerce. Karena di Hypermart, Indomaret, Alfamart belum ada. Tapi nggak tahu di tempat kalian udah ada apa belum. Pokoknya setahu aku di Jambi nggak ada. Soalnya mereka udah ada sih. Oke Makasih lagi. guys buat kalian yang Oke udah lagi. nonton. Jangan lupa di like kalau misalnya kalian suka sama video ini. Dan jangan lupa di subscribe biar kalian gak ketinggalan sama video aku selanjutnya. Dan kalian juga boleh komen video apa lagi yang harus aku buat selanjutnya. Mukbang atau challenge atau tutorial atau tips apa gitu. Kalian bisa komen di bawah. Dan thank you buat Glenn karena udah datang ke channel aku buat nemenin aku bikin video ini. Oke. Cause this too will end. Peace out. Kenapa jadi pakai ending? Nggak nyampe dorongin.